Ngiye kubaha update y'amakuru y'imikino rero hano ku isi uko amakipe yatangiriye muri Premier League yatangiye. Uko imikino yatangiye ku itariki 21 hari kuwa gatanu z'ukwezi kwa munani 2026 rero uko amakipe yagiye acakirana saa munani zuzuye Arsenal yacakiranye na Coventry City Sky Sports ubwo ku munsi nibo babanjije umukino wabanjirije iyi Premier League. Kuwa gatandatu hari hateganyijwe ko ku itariki 22 z'ukwa munani saa sita n'igice Hull City na Manchester United, Everton na Crystal Palace, Ipswich and Sunderland, Nottingham Forest and Leeds United. Saa 11 arateganya gukina Brentford na Tottenham. Ku cyumweru tariki 23 rero saa 8 zuzuye hazakina Brighton na Hove Albion, Aston Villa Sports, ndetse saa 8 zuzuye Manchester City izahura na FC Bournemouth. Saa 10 n'igice izahura na Newcastle United ihure na Liverpool. Kuwa mbere tariki 24 saa 8 zuzuye Fulham na Chelsea Sky Sports. Kuwa gatanu ku itariki 28 saa 2 zuzuye Crystal Palace izahura na Manchester City. Ku cyumweru kuwa gatandatu tariki 29 z'ukwa munani saa 6 zuzuye Liverpool izahura na Nottingham Forest. Naho FC Bournemouth izahura na Everton, Coventry City izahura na Hull City, ndetse saa 11 n'igice Tottenham izahura na Newcastle United. Ku itariki 30 ku cyumweru August saa 8 zuzuye Chelsea izahura na Brighton vs Albion Sky Sports, ndetse due to the participation in UEFA Conference League playoff the preceding the Tuesday. Saa 8 zuzuye rero Red United izahura na Brentford, ndetse saa 8 zuzuye Sunderland izahura na Fulham. Due to the movement of fortunes today, Monday 24 August 6 p.m. Sate Manchester United na Everton. Monday tariki 31 z'ukwezi kwa munani 2026 saa 8 zuzuye Aston Villa izahura na Arsenal, ndetse kuwa gatanu ku itariki 4 z'ukwa 9 saa 2 Ipswich Town izahura na Liverpool. Kuwa gatandatu rero tariki 5 September saa 6 n'igice Newcastle United FC Bournemouth. Newcastle United izacakirana na FC Bournemouth. Brentford izahura na Sunderland, Brighton ihure na Red United, Fulham ndetse Crystal Palace bizahura, Manchester City izahura na Coventry City, Nottingham Forest izahura na Tottenham. Saa 11 zuzuye Hull City izahura na Rivers na Aston Villa. Ku cyumweru tariki 6 z'ukwa 9 saa 8 zuzuye Everton izahura na Manchester United, ndetse Arsenal ihure na Chelsea. Kuri wa gatandatu tariki 12 z'ukwa 9 FC Bournemouth izahura na Brentford, Aston Villa izahura na Nottingham Forest, Chelsea izahura na Hull City, Crystal Palace izahura na Ipswich Town, Liverpool izahura na Fulham, ndetse saa 11 Tottenham izahura na Everton. Ku itariki 20
Sunderland izahura na Arsenal ku cyumweru tariki 13 z'ukwa cyenda saa munani. Cape Verde City izahura na Brighton saa kumi n'igice. Manchester United izahura na Manchester United izahura na Manchester City kuwa mbere tariki 14 z'ukwa cyenda 2026 saa mbiri zuzuye. Red United izahura na Newcastle United. Izi match rero nuko zizagenda zikurikirana mu matariki akurikira, ndetse n'indi mikino 8 iri muri Club Rich Elf Club third round and be sure to play against the club to participate in Champions League. Champions League rero nayo izatangira ku itariki 18 z'ukwa cyenda saa mbiri zuzuye. Brentford izacakirana na Chelsea kuwa gatandatu tariki 19 z'ukwa cyenda. Tottenham izahura na Aston Villa. Brighton ihure na Arsenal. Everton ihure na Ipswich Town. Red United ihure na Crystal Palace. Manchester City ihure na Sunderland. United ihure na Hull City saa 11 zuzuye. Nottingham Forest izahura na Coventry City. Sunday ku cyumweru tariki 20 September saa 8 zuzuye. FC Bournemouth izahura na Liverpool naho saa 10 n'igice. Fulham izahura na Manchester United kuwa gatandatu tariki 10 October. Arsenal izahura na Red United. Aston Villa ihure na Brentford. Chelsea izahura na FC Bournemouth. Ipswich Town izahura na Sunderland izahura na Preston, ndetse saa 11 n'igice Manchester United izahura na Tottenham. Ku itariki 11 October hazaba ari ku cyumweru saa 8 Crystal Palace izahura na Nottingham, ndetse saa 8 zuzuye. Hull City izahura na Everton. Liverpool izahura na Manchester City ku itariki